Concert matinal printanier dans une forêt vosgienne. La Citelle Torche-Peau. La Mésange Bleue. Sur des champs de pinsons et de grives, voici d'abord l'appel typique d'une mésange bleue explorant la cime d'un arbre. En parade, dans les poursuites amoureuses, les cris sont plus variés, plus nuancés. Dans son trou d'arbre, la nichée affamée de jeunes mésanges bleus exige sa pâture. La mésange noire. La mésange charbonnière. Le pouillot véloce. Le rouge queue à front blanc. Le pipi des arbres. Son chant est plus court si l'oiseau est perché bien en évidence ou s'il vole en descente planée. Voici le chant d'un pipi perché sur une branche élevée. Voici le chant pendant la descente en parachute.
Le gobe-mouche noir. Et voici le chant d'un autre gobe-mouche noir à 40 km du précédent. L'appel du coucou est bien connu, mais quand il est excité, le coucou croasse. Écoutez-le croasser. Le martelage du pic et pêche suivi du tambourinage. Le pigeon colombin. À l'arrière-plan, bavardage d'une fauvette des jardins. Le pigeon ramier. Le faucon pèlerin. Un couple accomplit son vol nuptial autour d'une ruine de Châteaufort. Les pinsons des arbres, leur ritournelle à variante. Leur cri de pluie. Leur cri d'alarme. L'avion à réaction écrase de son ronflement les bruits de la forêt. Mais goûtez, après son passage, la pureté reposante du chant de la grive draine.
Chant complet de la fauvette à calotte noire.